Клянусь при осуществлении полномочий главы Чеченской Республики уважать и охранять права и свободы человека. Нохчийчоьнан куьйгалхочун дарже вели Кадыров Рамзан. Губернаторан и хан хӀинца йоьзалгӀа ю цуьнан. Гезгмашин баттахь хиллачу харжамашкахь официал терахьашца 99,97 кхаьжнаш кхаьчна цунна, дакъа лаьцначу 97,42% харжамхойн. Оцу юкъанна Нохчийчохь ца хилира бозуш боцу тергамнаш. Ткъа меттигерчу бахархоша хаам бора юх-юха кхаьжнаш тийсарх, административан ресурсах пайда эцарх. Парламентан кхечонехь дӀаяьхьира Кадыровн инаугураци. Нохчийн хаамийн гӀирсаша яздарца, церемони баьхкинера Бахьрейнера, Цхьаьнатоьхначу Ӏаьрбийн Эмираташкара, Урдунера лакхара даржхой. Кадыров декъалвеш кехат даийтинера Бахьрейнан паччахьо, Абу-Дабин элас, Ӏаьрбийн Эмиратийн эскарийн коьрта буьйранчас. Соьлжа-ГӀалахь инаугураци кхайкхийра Оьрсийчоьнан президентан Къилба федералан гонера векал Чайка Юрий, Къилбаседа Кавказ регионийн куьйгалхой. Парламентан спикер Даудов Мухьаммада дӀакховдийра Кадыров Рамзане Ӏедалан символ, нохчийн куьйгалхочун штандарт. ЧӀагӀо ечу хенахь Кадыровс дуй биъна, адаман, вахархочун бакъонаш, маршо а Ӏалашйийр ю, Оьрсийчоьнан, Нохчийчоьнан конституци ларйийр ю, дуккха а къаьмнийн пачхьалкхан тешаме хир ву ша аьлла. 2007-гӀа шарахь дуьйна Нохчийчоьнан куьйгаллехь волчу Кадыровна доьалгӀа ду оцу даржехь висар. Шозза тӀечӀагӀвира иза Оьрсийчоьнан президент, шозза хаьржина ву. 2018-гӀа шарахь дуьйна Нохчийчоьнан куьйгалхо, цуьнан го Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцеш бухахь бу республикехь саццаза адамийн бакъонаш талхош хиларна. Бакъонаш ларъярхоша масийттаза билгалдаьккхира республикехь Нохчийчоьнан коьртехь волчу Кадыровна цуьнан ден культ яржош хиларна. Люблю повторять слова моего отца, который говорил, что правда восторжествует. Ларамаза ду-дац ца хаьа, инаугураци нисъелира Кадыров винчу дийнахь. ГӀадужу-беттан 5-чохь 45 шо кхаьчна цуьнан. Оцу дийнахь Нохчийчохь цхьабосса даздира Соьлжа-ГӀалин де, хьехархойн де, кегийрхойн де. Кадыров дарже хӀуттуш декъалван баьхкинчара дакъа лецира оцу даздаршкахь.